Puas tsawg tiam kuv thiaj tau koj? Ntu ob. Ces Yawm Xob thiaj li zov Yawm Zaj Laug thiab Nkauj Huab nkawd tus me nyuam. Ces Yawm Xob txawm tu nkawd tus me nyuam kom loj hlob tuaj. Yawm Xob thiaj tua mus, tu lub sij hawm ncua mus kom to xyoo puav. Ces Yawm Xob txawm tso Yawm Xob txoj hauj lwm tseg los tu tus me nyuam lawm, thiaj li faj lwm tus mus ua Yawm Xob txoj dej num lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd Yawm Xob txawm tu Zaj Laug tus tub los tau ntev kawg nkaus li, xws li uas plaub tsib xyoos tom qab ntawd tus me nyuam txawm loj tuaj. Ces tus me nyuam txawm nyob nyob tau hauv lub tsev los yog nyob tau hauv Yawm Xob lub tsev lawm ces Yawm Xob nws mus ua nws dej num ces Yawm Zaj Laug tus tub thiaj li zov Yawm Xob lub tsev ces Yawm Xob nws mus ua nws dej num los tus tub, yog Zaj Laug tus tub ntawd nws yeej ua tau dej num huv tib si. Ces Zaj Laug tus tub txawm nyob los tau ntev xyoo tom qab xws li muaj 18 xyoo, 19 xyoos ntawd ces Yawm Zaj Laug tus tub txawm loj tuaj. Ces Yawm Xob thiaj li tso Yawm Xob txoj hauj lwm ncua yuav los mus qhia txuj ci rau Yawm Zaj tus me nyuam. Ces Yawm Xob thiaj los mus qhia Yawm Xob cov txuj ci xob lauj, txuj ci xob laim rau Yawm Zaj tus me nyuam. Ces Yawm Zaj thiaj li qhia txuj ci xob thiab qhia txuj ci rau tes qaum ntuj rau tub Zaj, kom tub Zaj ho paub siv tej txuj ci qaum ntuj. Ces thaum ntawd ces Yawm Xob thiaj li pheej los qhia txuj ci rau Yawm Zaj Laug qaum ntuj tus tub. Ces qhia mus qhia los ces tau tom qab ntawd ces Yawm Zaj Laug tus tub ntawd txawm li txawj txuj ci qaum ntuj tuaj, ces Yawm Xob thiaj li faib ib rab tauv xob rau tub Zaj qaum ntuj, vim qaum ntuj ces Yawm Xob yeej muaj cov tauv xob ntau heev. Yog rab tseem ceeb yog Yawm Xob rab, tiam sis muaj ib rab kuj yog ib rab uas tseem ceeb kawg nkaus li thiab uas yog rab daj rhuv thiab laim pes tsiam, yog hlau taws xob thiaj li muab rau tub Zaj qaum ntuj. Ces lub sij hawm ntawd tub Zaj qaum ntuj thiaj li tau txais rab tauv xob thiab thiaj li mus kawm txuj ci rab tauv xob ntawd. Thaum mus kawm mus laig pem tej ua cas kiv pes lees thiab cig pes tsiam xwb ntag. Lub sij hawm ntawd tub Zaj qaum ntuj nws ho txawj rab tauv xob thiab. Ces thaum ntawd tus tub Zaj qaum ntuj no nws loj tuaj lawm ces Yawm Xob thiaj li muab lub pov haum zaj rau tus tub Zaj thiab. Ces Yawm Xob thiaj muab yawg Zaj uas yog lub pov haum rau tus tub. Ces thaum muab rau tus tub ces tus tub thiaj li muab txheev mus txheev los txheev mus txheev los, tus Yawm Xob thiaj li qhia tus me tub txheev kom tus me tub paub txog lub pov haum ntawd tej txuj ci, txheev ntawm lub pov haum txuj ci los nag thiab lub pov haum mus tsoo thiab lub pov haum mus laig liab laig ntsuab ntawd kom tsis muaj dab tsi yuav los chwv tau yus, yus yuav nyob kaj seeb, tsis muaj ib qho dab tsi tshwm sim rau yus tus kheej. Ces lub sij hawm ntawd Yawm Xob thiaj li qhia Yawm Zaj Laug cov txuj ci uas thaum Yawm Zaj Laug yuav mus ntawd, qhia cov txuj ci no rau Yawm Xob ces Xob thiaj li muab cov txuj ci no nthuav tawm qhia los rau tub Zaj qaum ntuj. Muab qhia nthuav tag nrho cov txuj ci rau tub Zaj qaum ntuj ces thaum ntawd tub Zaj qaum ntuj thiaj rau siab ntso kawm. Nws yog ib tug tub zaj lawm ces nws yuav yog ib tug muaj peev xwm nyob saum qaum ntuj thiab no ces nws yog ib tug muaj hwj chim heev li. Ces lub sij hawm ntawd tus tub zaj qaum ntuj ntawd thiaj li yuav kawm cov txuj ci no no, nws thiaj li kawm nws txiv cov txuj ci los nrog Yawm Xob cov txuj ci hluav taws xob thiab. Ces tus tub no txawm li muaj ntau tsav ntau yam txuj ci kawg nkaus li. Ces thaum tus tub no nws kawm txuj ci tag nws tiav 25 xyoos, ces nws txawm los mus nug hais tias, Yawm Xob hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob twg? Ces Yawm Xob mam qhia thiab mam piav txog dab neeg hais tias, ub, me tub, puag thaum ub ces koj niam koj txiv ces ua ke tsis ncaj ncees ces yug, sib daj sib deev ces yug tau koj. Puag thaum ub koj txiv yog ib yawm zaj nyob qaum ntuj tso nag nqis npliaj teb, koj niam yog Nkauj Huab uas kav cov huab dawb nyob saum qaum ntuj uas tsis li niam uas zoo nkauj tshaj plaws nyob ntawd. Ces lub sij hawm nkawd tso txoj hauj lwm tseg los yog peb kuj los so lawm ces nkawd thiaj tau los ua nkauj ua nraug ces nkawd thiaj tau teem txim nyias nyob nyias ib sab ntuj lawm. Ces lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj npau taws heev hais tias ua cas txiv huab tais qaum ntuj ua cas ho muab nws niam nws txiv coj mus kaw thiab coj mus teem txim zoo li no no ces tub zaj qaum ntuj txawm npau taws. Thaum ntawd tub zaj qaum ntuj thiaj li tawm plaws ntawm Yawm Xob lub vaj loog thiab nqa rab taus xob thiab nqa lub pov haum zaj txawm tuaj mus lawm pem txiv huab tais lub tsev, lub vaj loog uas yog vaj loog txiv huab tais. Ces tub zaj qaum ntuj txawm li nce tuaj txog pem vaj loog txiv huab tais qaum ntuj. Ces tub zaj thaum tuaj txog nraum zoov xwb twb pom cov tub txib tub txuas thiab pom cov neeg nyob sab nraud. Ces tub zaj qaum ntuj ntawd txawm li nrog cov tub txib tub txuas ntawd sib ntsuas zog. Tub zaj qaum ntuj thiaj li siv lub pov haum zaj thiab los nrog rab taus xob laim pes tsiam thiab lub pov haum zaj los mus tsoo pis poog poog cov nraud yog ib co uas nws thaiv nyob saum qaum ntuj yog cov neeg sib dab sib zoo ces nws tsis muaj hwj chim puas tsawg ces yawm tub zaj qaum ntuj thiaj li muab txheev txuj ci ua nws lawv ntog tag huv tib si. Lub sij hawm thaum lawv ntog tag huv tib si ces txiv huab tais los kuj tsis paub tiam sis muaj ib co tub txib tub txuas uas lawv tseem nyob lawv thiaj li khiav khiav yuav mus hu txiv huab tais tuaj saib seb yog tim dab tsi. Ces txiv huab tais thiaj li paub thiab thiaj li daws tau teeb meem no vim tias tsis paub xyov yog vim li cas tiag. Ces ib tug tub txib txawm saib li no ua cas pom pis poog poog ces cov tub txib saud txawm ntog pawg lug ces muaj ib tug tub txib saib tsis tau, tus tub txib ntawd thiaj li maj nroos los hais rau txiv huab tais. Thaum tus tub txib no thiaj los mus rau hauv vaj loog txiv huab tais thiaj los hais rau txiv huab tais tias, saib hu txiv huab tais, tam sim no ua cas muaj ib tug tub yog peb qaum ntuj no cas rov qab tuaj tua peb diab thiab ua cas tuaj tua cov tub txib nraud ntog pawg lug li lawm. Txiv huab tais thiaj tias, yog leej twg, yog leej twg? Tus tub txib no yeej tsis paub kiag li thiab tiam sis pom rab ntaj thiab lub pov haum cia li laim pes tsiam thiab ntaus cov neeg nraud xwb tsis paub yog vim li cas. Koj sim kib tsib mus nres tam sim no ces txiv huab tais qaum ntuj thiaj tias, yog li ntawd ces xeev Tuam Meej thiab Xab Tuam Tswj, neb kav tsij mus nraud seb yog muaj xwm txheej dab tsi. Yog tias muaj xwm txheej dab tsi no ces neb ho los qhia rau kuv seb yog vim li cas. Ces thaum lub sij hawm ntawd Xeev Tuam Meej thiab Xab Tuam Tswj nkawd thiaj tawm plaws nqa ntaj thiab tawm nraum zoov, nkawd pom tub zaj qaum ntuj ua cas laim pes tsiam tua cov neeg nraud ntog pawg lug ua cas yuav siv txuj ci loj tag npaum li. Lub sij hawm ntawd Xeev Tuam Meej thiab Xab Tuam Tswj yog tus nyob ntawm txiv huab tais ib sab, nws muaj txuj ci kawg nkaus thiaj li mus thiaj cheem tau tub zaj qaum ntuj thiab coj tub zaj qaum ntuj los mus pem vaj loog txiv huab tais. Thaum coj los txog hauv vaj loog txiv huab tais, txiv huab tais thiaj nug hais tias, tus me tub, ua cas koj yog cov neeg nyob saum qaum ntuj los sav, ua cas koj yuav ntxeev siab yuav tua peb neeg qaum ntuj li no? Tam sim no ces koj txhaum kev cai loj heev lawm, ua cas koj ua li no? Tau kuv ua li no los vim yog kuv niam kuv txiv, ua cas nej muab rau txim ib tug nyob ib sab ntuj. Tam sim no ces kuv tsis pom kuv niam kuv txiv li lawm, kuv chim siab heev. Ces lub sij hawm ntawd txiv huab tais thiaj tias, koj niam koj txiv vim yog ua kev txhaum, ua plees ua yig nyob saum qaum ntuj no, ces peb thiaj li muab rau los rau txim xwb. Ces kuv txiv huab tais saib nkawd yog ua tsis yog cai lawm vim nkawd tsis mus ua nkawd tej dej num, nkawd cia li mus ua nkauj ua nraug mus ua niam txiv, nkawd tsis mus saib nkawd txoj dej num. Nkawd thiaj li tau ua li ntawd ces kuv thiaj li muab nkawd teem txhim, yus nyob ib sab ntuj xwb, me tub cas koj yuav mus chim siab li koj, koj ua li no ces tsis yog cai li lawm vim peb qaum ntuj tsis muaj ib txoj cai hais tias qhov tsis yog ces ua cas yuav ua li no. Yog koj ua li no lawm ces kuv muab koj teem txhim. Lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj nws chim siab heev, nws thiaj li ya pliag tawm ntawm vaj loog thiab ya khiav mus nrhiav niam txiv sib pus pom tso mam rov qab nrog txiv huab tais sib tham txuas ntxiv. Yog txiv huab tais yuav muab lub txim li cas los nws mam li ua ib siab. Ces thaum ntawd tub zaj qaum ntuj thiaj li ya kiag tawm nraud thiaj li mus puag tim qab ntug, mus deb npaum cas los yeej mus tsis txog nws niam, thiaj li kiv los mus saib nws txiv, yuav mus deb npaum twg los yeej tsis pom nws txiv. Ces tub zaj qaum ntuj thiaj li ua ib siab rov qab los mus txog pem vaj loog txiv huab tais. Nws thiaj li hais rau txiv huab tais, txiv huab tais, cas kuv mus tim qab ntug dub thiab tim qab ntug muaj huab, cas tsis pom kuv niam kuv txiv thiab mus tsis txog li. Yog li cas nej muab kuv niam kuv txiv rau mus zais deb ua luaj? Txiv huab tais thiaj tias nkawd lub txim yog lub txim uas mus tag ib sim neej tsis kawg, nkawd tsis tau sib ntsib sib pom ib zaug ntxiv lawm, koj mus yeej tsis tau me tub. Koj txoj kev txhaum loj heev, tam sim no ces kuv tsis tso koj nyob saum qaum ntuj, kuv xa koj mus yug rau hauv ntiaj teb, mus ua ib tug neeg zoo. Yog tias koj yug rau hauv, koj tsis ua ib tug neeg zoo ces thaum twg koj ua ib tug neeg phem, thaum twg kuv paub txog ces kuv tsis tseg koj txoj sia, kuv los muab koj rhuav tshem thiab muab koj lawb tsis cia koj nyob hauv lub ntiaj teb ib zaug ntxiv lawm. Ces lub sij hawm ntawd txiv huab tais npau taws heev, txiv huab tais thiaj li tso ib lub txuj ci muaj zog kawg nkaus yog lub huab tais qaum ntuj lub pov haum qaum ntuj thiaj li xa nrov fiuj xa nws tub zaj qaum ntuj cia li yaj ntshis puag saum qaum ntuj nqes los rau hauv ntiaj teb. Ces hauv ntiaj teb kuv yuav tham txog tus ob niam txiv uas yug tub zaj qaum ntuj. Ob niam txiv uas yug tub zaj qaum ntuj ces nws yog ob niam txiv uas kuj yog ob niam txiv uas muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw. Lub sij hawm nkawd los sib yuav, thaum nkawd los sib yuav ces nkawd lub neej tej laus los kuj phij cuam tej twm los yog tej nyuj rau nkawd ces nkawd lub neej kuj yog muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw lawm thiab. Ces nkawd ob niam txiv txawm los pib nkawd lub neej kom yuav ua lub neej kom muaj noj muaj haus li luag tej. Lub sij hawm nkawd los sib yuav tau tsib lub hlis nkaus xwb, tus niam txawm li muaj ib plab me nyuam. Thaum tus niam muaj ib plab me nyuam ces tus txiv pom tus niam ua cas yuav qaug zog luaj li, ua li cas ua tsis tau dab tsi kiag li, ua teb los ua tsis tau. Lub sij hawm ntawd nkawd tsis tau tawm tsev, nkawd tseem nyob hauv niam pog txiv yawg tsev. Lub sij hawm ntawd tus nyab txawm yog los yog nws tus poj niam txawm li muaj plab me nyuam ces mus ua tsis tau hauj lwm kiag li lawm. Ces tus txiv nws hlub hlub nws tus poj niam kawg nkaus li, nws cia nws tus poj niam nyob tsev xwb. Thaum tus poj niam qhia txog tias tus poj niam muaj tus txiv ib plab me nyuam lawm, ces tus txiv zoo siab kawg nkaus li hais tias zaum no yuav tau ib tug me nyuam los rau tus txiv lawm thiab. Tus txiv zoo siab kawg nkaus li, tus txiv cia tus poj niam ua tej yam sib sib xwb, tej yam hnyav ces tus txiv yeej ua tag nrho huv tib si. Tseg tus poj niam nyob thiab ua tej hauj lwm sib sib xwb vim tus txiv hlub tus poj niam kawg nkaus li. Ces nyob tau tom qab ntawd, ces lub plab txawm li loj zuj zus tuaj. Ces niam pog thiab txiv yawg zoo siab heev li hais tias nkawd tus nyab muaj ib tug me nyuam xeeb ntxwv lawm tiag, niam pog txiv yawg nrog zoo siab kawg nkaus li thiab. Thaum ob tug niam txiv no tsis tau sib yuav, tus txiv lub npe hu ua Tuam, tus niam lub npe hu ua Paj. Nkawd yog ob khub nkauj nraug, thaum tsis tau sib yuav yog ib khub nkauj nraug uas sib hlub tshaj plaws, tiam sis txog thaum kawg nkawd kuj tau sib yuav raws lub siab nyiam. Ces lub sij hawm no Paj muaj ib tug me nyuam rau Tuam lawm ces Tuam zoo siab kawg nkaus li, Tuam yeej cia Paj nyob thiab ua tej hauj lwm sib sib xwb. Los tsis ntev tom qab, thaum txog txwm cuaj lub hlis, ua cas plab me nyuam ntawd txawm loj heev tuaj ntag. Lub sij hawm ntawd ua cas tus nyab ntawd lub plab txawm li tsis yug me nyuam, lub plab ntawd txawm nto 10 hli nkaus mam li yuav yug tus me nyuam. Txog lub sij hawm yuav yug tus me nyuam, tus nyab ntawd mob plab heev thiaj yuav los yug me nyuam lawm ntag. Lub sij hawm yuav los yug tus me nyuam ntawd, ces lub plab txawm li loj heev li ntag. Ces thaum tus nyab yuav yug me nyuam tiag tiag ces lawv thiaj li sawv daws los zov thiab hu ib co poj niam lawv tuaj saib seb kom sawv daws sib zov seb tus nyab yuav yug me nyuam li cas. Ces nyob mus nyob los ces hu, tsis ntev tej kis nkaus xwb ces tus nyab txawm yug me nyuam tiag tiag. Lawv mam saib tus me nyab ua cas sab kawg nkaus li, ntsuab tiag los thiaj yug tau tus me nyuam. Saib tus me nyuam no yeej tsis yog tus me nyuam li, ua cas yog ib tug ua nab uas daj rhuv thiab zoo nkauj rhib xwb ntag. Lawv txawm pom tus nab ntawd lawv txawm yeeb thiab lawv txawm ua poob plig tag huv si hais tias ua cas tus nyab no lam yug tau nab. Ces lub sij hawm ntawd ces tus txiv saib cas tus poj niam txawm yug tau ib tug nab xwb ces tus txiv ntawd yuav muab tus me nyuam nab no yuav tua pov tseg. Tus txiv txawm nqa riam khiav khiav los yuav tua tag tsis ntawd, tiam sis tus niam thiaj tias txhob tua, yog tias koj yuav tua ces koj coj kuv tus me nyuam no mus pov rau puag nram dej xwb, koj txhob tua. Ces lub sij hawm ntawd tus txiv ntawd thiaj li chim siab kawg nkaus li thiab hais tias ntshe kuv tus poj niam deev nab los yog li cas. Ces tus txiv yeej chim siab kawg nkaus li thiab. Ces lub sij hawm ntawd tus txiv ntawd thiaj ib siab coj tus me nyuam thiab ua ib lub phuaj me me thiaj li pov tus nab rau hauv ib daim kaub hlab thiab cia li muab rau dej tshoob mus lawm. Lub sij hawm ntawd tus niam los kuj yeeb kuj ntshai thiab ua cas nws yug tau ib me tus me nyuam nab. Ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas txawv kawg nkaus li, lawv tej los yeej yeeb ntshai tag tib si. Lawv xav tias ntshe yog tus nyab no yog nyab dab los yog nyab neej. Ces lub sij hawm ntawd lawv mas qhov muag qaub li rau tus nyab xwb, lawv mas xav tias ntshe tus nyab no mas yuav tsum yog dab lawm xwb ntag. Ces lawv cem cem tus nyab no, ces tus txiv txawm mas nug zoo zoo tus poj niam seb yog li cas. Ces tus txiv tuam thiaj los mus nug pab hais tias, Koj niam, koj los yuav kuv txaj txog tav ntuj li no, puas yog tias koj deev nab los yog koj deev leej twg ua cas koj muaj me nyuam nab? Tus niam thiaj li hais tias, Koj txiv, wb tuaj ua neej tau ib xyoos dhau los no, kuv yeej tsis tau ua siab phem rau koj. Koj yeej pom kuv yeej nrog nraim koj thiab wb yeej nyob ua ke sib hlub li no, es koj tias kuv deev nab yog li cas thiab? Yog koj tsis hlub kuv ces koj hais li ko, tiam sis yog koj hlub kuv koj txhob hais li ntawd, vim kuv tsis tau ua li ntawd tiag tiag, tsis paub xyov yog ua li cas. Ces nug nug los qhov no kuj tsis yog tim tus poj niam thiab, ces tuam kuj rov qab tuag siab zuj zus kom tsis txhob cem cem tus poj niam. Ces tuam thiaj ua ib siab rov qab hlub tus poj niam li qub hais tias ntshe yog tim dab tsi xwb, tus tuam kuj tsis xav ntau li cas rau pab lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd tus nab uas yog tus nab daj rhuv ntawd uas yog tub zaj qaum ntuj, txawm yog tub zaj qaum ntuj yug los rau ntiaj teb es yog yug los rau tus nab ntawd ntag es yog tus nyab yug tau tub zaj qaum ntuj tawm los ces lawv txawm ntshai, ces tuam thiaj coj tus tub zaj qaum ntuj rau pov rau nram dej. Thaum pov rau nram dej lawm lauj ces txawm muaj ib tug zaj laug uas yog zaj laug dawb, yog ib tug zaj laug uas dawb paug, nws tuaj pom tub zaj qaum ntuj ua cas nyob puag saum nplaim dej, yog ib tug nab uas muaj hwj chim los yog muaj hwj chim heev li ntag. Ces tus yawm txiv zaj dawb thiaj li coj tub zaj qaum ntuj mus rau hauv hiav txwv, thiaj mus yug tub zaj qaum ntuj. Yug mus yug los thaum yug tub zaj qaum ntuj nws loj tuaj, ces tub zaj qaum ntuj nws txawm muaj hwj chim kub zuj zus. Thaum nws yug los lub pob hau thiab rab taus xob, ces nws tseem tsis tau nyob ntawm tub zaj qaum ntuj. Tam sim no rab tom xob thiab lub pov haum zaj nws nyob nws ib qho chaw. Tub zaj qaum ntuj, rab tom xob uas yog yawm xob muab rau tub zaj qaum ntuj ntawd thiab lub pov haum nws nyob rau saum yaj ceeb, tsis yog nyob hauv hiav txwv. Nyob saum yaj ceeb nws nyob rau ib phab pob tsuas siab kawg nkaus li, thiab muab ntsaws rau qhov chaw zoo tshaj plaws li, muab ntaub nyiaj ntaub kub qhwv rau xwb kom tsis txhob piam. Lub sij hawm ntawd thaum tub zaj qaum ntuj yuav yug ntiaj teb, yawm huab tais qaum ntuj twb muab fij fuaj, muab cov taum xob thiab muab lub paum zaj kaw cia rau mus tso rau puag ntiaj teb uas yog ib lub tsua siab kawg nkaus li, uas yog tsis paub nkoj, vim yog txiv huab tais twb muab ntaub nyiaj ntaub kub qhwv rau thiab coj los pov hwm rau lub roob no kom lub roob no nyob tiaj nyob tus tos txog thaum tub zaj qaum ntuj loj tuaj, tub zaj qaum ntuj thiaj li yuav tau tub zaj qaum ntuj cov txuj ci. Ces lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj nws twb loj zuj zus tuaj, yawm zaj dawb los yog yawm zaj laug dawb thiaj li tu tub zaj qaum ntuj loj zuj zus tuaj. Tu mus tu los tau 10 xyoo tom qab no tub zaj qaum ntuj kuj loj zus tuaj lawm tiag. Thaum tub zaj qaum ntuj nws loj tuaj lawm, nws thiaj li ua ib siab yuav mus nrhiav nws cov txuj ci. Ces yawm zaj qaum ntuj tsis kheev li ntag, kom tos tub zaj qaum ntuj kom loj hlob tuaj tso, tub zaj qaum ntuj yuav mus nqa nws cov txuj ci mam li mus. Ces lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj thiaj tias, yawm txiv zaj laug dawb, vim li cas koj coj kuv los nyob hauv no? Puas yog tias kuv ib txwm nyob hauv no los yog kuv tsis nyob hauv no? Yawm zaj laug dawb thiaj tias, kuv yeej pom muaj ib co neeg, li cas pom ib tug txiv neej yog lawv lub zos Hmoob Pes. Kuv tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus puag tim ub, kuv txawm pom ib tug txiv neej nqa khiav khiav ib lub phua me me ntawd txawm tuaj tso ntug dej. Kuv mus nrhiav noj, nrhiav mus nrhiav los cas thaum kuv nrhiav los txog ze ze ces kuv pom koj, thiab kuv pom cas lub phua me me ntawd txawm nyob ntawd, ces kuv txawm pom koj nyob hauv, ces kuv thiaj xav tias koj yog ib tug neeg muaj hwj chim thiab yog ib tug neeg zoo, ces kuv coj koj los cawm hauv qab thu dej no. Ces yawm zaj qaum ntuj thiaj tias, ub, yog li ntawd los es yog cov Hmoob ntawd nqa kuv tuaj tso ntawd los? Ces zaj qaum ntuj thiaj tias, yog kawg, cov Hmoob ntawd txawm nqa koj tso ntawd, tsis paub xyov vim li cas cov Hmoob no yug koj los es lawv ntshai lawv coj koj khiav tuaj rau ntawd los tsis paub tias yog tim li cas. Ces tub zaj qaum ntuj thiaj li paub hais tias yog cov Hmoob ntawd coj nws tuaj pov rau hauv dej xwb. Ces tub zaj qaum ntuj thiaj li tias, yog li ntawd cov Hmoob ntawd txawm nqa kuv tuaj pov dej los kav liam, tiam sis kuv xav paub txog thaum twg yog tias muaj ib tug twg yug tau kuv los thiab yog tus twg no ces koj kawm mus soj ntsuam rau kuv seb yog leej twg. Yog koj soj tau no ces kuv sawv mus saib seb yog leej twg tso yuav mus saib nkawd. Ces tus tub zaj qaum ntuj txhob txwm hais li ntawd xwb, tiam sis tub zaj qaum ntuj xav ua phem kawg nkaus rau. Ces lub sij hawm tub zaj qaum ntuj nws nyob hiav txwv nws loj hlob tuaj ces nws lub qhov ncauj thiaj kuj muaj ib txoj khawv koob, vim yog txoj khawv koob no yog nyob lub nrog cev thiab yawm zaj dawb twb qhia tau ib co khawv koob thiab txuj ci zaj rau tub zaj qaum ntuj. Tub zaj qaum ntuj twb khaws tau cov txuj ci saum qaum ntuj uas yog cov txuj ci hlauv tawm tub xob thiab cov txuj ci hlauv tawm yog lub pov haum zaj, tiam sis yog tam sim no nws tseem muaj cov txuj ci tiam sis tsis muaj ob yam khoom no ces nws tsis muaj hwj chim. Ces lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj txawm mus ncig los ncig mus ncig los ncig txaus ces nws txawm mus saum nruab nqhuab. Ces mus saum nruab nqhuab nws txawm pom ib tug nab uas yog ib tug nab daj rhuv, nws thiaj li xav tias yuav mus saib tus nab. Nws mus saib tus nab, nws mus cog phooj ywg rau tus nab no. Ces mus txog tus nab ces nws thiaj li hais rau tus nab tias, Ub, tus tij laug los yog tus phooj ywg, es koj nyob ntawm no ib txwm los yog koj nyob qhov twg? Tus nab thiaj hais rau yawm zaj qaum ntuj tias, Ub, kwv, kuv nyob ntawm ib txwm no, kuv nyob ntawm no ces kuv yeej nrhiav noj nrhiav haus no ib txwm. Ces lub sij hawm ntawd tus nab thiaj yeem los ua neeg thiab tus tub zaj qaum ntuj thiaj yeem los ua neeg. Thaum yeem los ua neeg lawm ces thiaj li mus haub tus tij laug nab tsev. Txog tus tij laug nab tsev cas tub zaj qaum ntuj txawm pom tij laug nab muaj ib rab ntaj, ib rab ntaj uas daj rhuv nyob hauv tsev. Ces tub zaj qaum ntuj txawm xav txeeb los ua tub zaj qaum ntuj tug. Ces thaum ntawd tub zaj qaum ntuj txawm li cuab mus khaws rab ntaj tiam sis tus tij laug nab tsis kam. Ces tub zaj qaum ntuj npau taws thiaj nrog tus tij laug nab sib tawm tsam. Ces tus nab thiaj txuag khawv koob hnab thiab yuav muab tub zaj qaum ntuj tom tam sim ntawd ntag. Tub zaj qaum ntuj thiaj li npau taws, tub zaj qaum ntuj thiaj li xav tias ua cas yuav muaj ib rab ntaj zoo nkauj tag npaum kuv txeeb ua kuv tug. Tub zaj qaum ntuj thiaj li tsuag hlau taws rau hauv tus nab lub tsev thiab tsuag khawv koob uas yog cov txuj ci tsaws pes daws txuj ci zaj laug thiab txhua yam txhua yam txuj ci rau hauv lub qhov tsua. Ces thiaj nrog sib tau sib tuam, tus nab zaj qaum ntuj no thiaj li mus ntaus tus tij laug nab, thiaj li mus zawm tus tij laug nab, thiaj mus ua lub cev kub luj khov kho rau tus tij laug nab, tus nab los ua lub cev khov kho thiab nkawd sib ntaus sib tua. Tus tub zaj qaum ntuj thiaj nrog tus tij laug zab ntawd sib ntaus sib tua thiab sib kiv sib tog, sib kiv sib tog ib pliag xwb, yog tus nab daj rhuv no nws lub hwj chim tsis npaum tus zaj qaum ntuj, vim tus zaj qaum ntuj no nws yog ib tug nab daj rhuv uas ci ntsa iab, muaj hwj chim kawg nkaus li, nws loj heev, nws vim nws zaj thiab muaj cov txuj ci hlauv taws, nab tsuas muaj cov txuj ci toj taug xwb ces nws kov tsis yeej tub zaj qaum ntuj. Tub zaj qaum ntuj thiaj li muab tus nab no zawm tuag thiab txeeb tau tus rab ntaj ntawd rau mus tub zaj qaum ntuj tug. Ces tub zaj qaum ntuj thiaj li rab ntaj ntawd los mus ceev cia, yeej tsis qhia rau yawm zaj laug dawb paub li thiab. Tub zaj qaum ntuj tam sim no ces nws twb mus nyob rau zaj teb thiab nws twb txheem tau zaj khawv koob uas yeej los ua neeg, yuav mus saum nruab huab los yeej tau, yuav mus qhov twg yeej tau. Tam sim no ces nws yeej tsis ntshai ib tug leej twg li lawm. Lub sij hawm ntawd nws kuj txawj txuj ci kawg nkaus li thiab vim tias nws kuj tau kawm txuj ci los txog ntawm tus zaj laug dawb cov txuj ci, ces lub sij hawm ntawd nws yeej tsis ntshai leej twg li lawm thiab. Ces nws txawm tau rab ntaj los mus ceev cia. Ces thaum nws tau rab ntaj los ces nws pov tso tus nab nyob rau qhov tsua ces nws mus tsev, nws yeej tsis qhia zaj laug dawb, tiam sis nyob tsis ntev rov qab tuaj txog ua cas thaum nws tuaj txog, nws tuaj xyuas seb tus nab ntawd zoo li cas, tus tub zaj qaum ntuj rov qab tuaj txog hauv lub qhov tsua tij laug nab cas pom ib paum ci ci yog tij laug nab lub paum haum. Ces tub zaj qaum ntuj thiaj khaws kiag lub paum haum nab rau mus ceev cia thiab rau mus nqos kiag rau tus nab lub plab. Thaum tus tub zaj qaum ntuj no nqos kiag lub paum haum rau hauv xwb ces tub zaj qaum ntuj lub zog txawm loj zog tuaj. Tub zaj qaum ntuj lub cev txawm li hav yam ci thiab hav yam muaj zog tsuag hluav taws ua cas cov hluav taws ntawd ya uas cig li niaj xwb ntag. Ces lub sij hawm ntawd tub zaj qaum ntuj txawm muaj hwj chim zuj zus thiab muaj hwj chim loj kawg nkaus li tuaj. Tub zaj qaum ntuj thiaj li zoo siab kawg.